Engkén? Adi kéné. Masa? Sapunapi? Makejang besi barat. Men Cokor Déwa napi malih arsan Cokor Déwa? Lén mungkin dini. Ené kan di mamunyi ngenén. Aduh. Ené dini kan di makejang ngenén. Rina lado. Arsan titiang mangkin. Nah. Oh. Ibu kan nepukin paling. Apa buin nak muani? Di makejang apa ngenén? Nggih, mangkin ring tangan malih siki. Oh, di matuding nih. Nah, terus. Jéjén, jéjén. Kéné boleh bawa dua apa jéjén? Bensek, Paman. Bén dija malih? Cit, ba mamunyi, ba matuding, ba kagugu. Jot. Né paling penting jani. Nah, begini. Jete jende. Isi kéto nih. Buat bangsa marung kada melaib nyanan. Ring silip Cokor Déwa. Aduh, nih. Yén ada keneh I Déwa né buka kéto, sing dini, né gedongan laku. Ah, ibu sing dadi barang ya. Udah sing ibu. Cemburu ibunya nah. Ya, terus Cokor Déwa gedongan. Lah, maksudnya di gedongan. Ya, Ibu. Terus. Bibi. Gelah sing idang pakolem, Bibi. Rasa kebus barong, kebus gelah di gedongan, Bibi. Yén Bibi kéngkén, Bibi engsap dadi Bibi masaré, Bibi. Dadi, Bibi kudiang gelah di jani. Lan suba dini kawan diamai gedong. Mirip engsap saja masaré nyeroan gelah. Sakéwala Bibi nang mayu. Di subané gelah dini. Udah dadi rasa jeng-jeng, belum tahu. Rasa ras-ras dari kayu duri. Apa mangkal? Tadi kurang. Wénten napi puniki? Inayang Déwa Cingah. Puniki wantah ring madyaning laga. Dados Déwa nénten. Beliau, ampurayang pisan titiang. Sané wau titiang ring gedong, kairing matur panyeroan dué. Titiang nénten dados sukon. Rasa ilu pisan titiang kebus pawon. Nika kémawinan. Mriki kamén gedong titiang. Panas mara, Déwa. Nénten prasida sira. Di puniki nggih. Urusan. Wih. Ora kengken. Wah, nih. Sayuwakti pisan beli. Dados nomrong pisan dados wénten. Aduh, apa ini? Beli. Aduh, dados sapuniki kawéntenan ring beliné puniki. Puniki nggih. Mangda gelusan. Wénten napi punika, Beli? Ya, ada nenek. Ini yang kurang. Ya, awak petang-petang dini di sisi. Sama sare. Iki nih. Sing ada. Ya, ini Déwa. Kami tahu apa? Dados ampura. Dados wengi-wengi kéné di sisi kan makolem nak ring gedong nah. Puniki kuanci Rini Déwa. Puniki nggih, patut sakadi atur Rini Déwa, duaning niki sampun madyaning latri. Terus punika Déwa kagedongan. Jagi sira. Pamit, Beli. Tiang ja, tiang ja nyarengin niki. Adi, ampurayang pesan, Mbok, dadi sira. Rasa kapus baru nih, Mbok. Karena nu dagingnya minyak telon. Sing, Adi. Nah, Beli. Kéné, kéné, nah. GPU, GPU-nya. Wah, GPU malih panes baru. Oh, gitu. Kayun Déwa sampun napi mangkin? Sané mangkin sapuniki, Beli. Duaning sapuniki rasa kawéntenan riki. Manah wenginé sané mangkin titiang pacang matulak wali budal ka Jakarta. Mangkin kal budal. Ijang mau bakal. Petang mangkin. Bener. Ih, Ratu. Ampun, wengi. Bénjangan sirep I Déwa dumun. Niki madyaning latri. Dauh pura doh saking Koripan. Bénjang nah budal. Adi, ampurayang. Kan dadi anak niki. Rasa kedah pesan kenapa bakal matulak wali ka Jakarta. Eh, ampun ya kéto. Beli. Ada masalah. Titiang pada matulak wali ka Jakarta, titiang ibu. Tiang jani. Tapi harus ya. Ah, Gojek, aliang lah Gojek. Nih, Adi. Mangda tulisan, Bang Hyang Beli jagi ngiring Adi. Dadi matulak wali ka Jakarta. Déwa meneng mriki sira. Oke. Iban ini. Mangda nénten gelisang kasih. Eh, ampun ya, Beli. Tiang pacang matulak wali nggih, Beli, Beli. Nggih, lurus, ampun, ya, Tiang ngiring. Wénten napi? Lén rasa-rasayang titiang tiang guminé sakadi mangkin. Dija rasa rerehan titiang malih. Wéntené titiang iriki ring tepining segara yukti. Madéwék sampun tua, gelah titiang geginan. Geginan titiang pinaka bhinéka ka segara titiang ngrahina. Boya wénten tios wantah ngluruh pangupa jiwa. Kémaon suéca Ida Hyang Rama Kawi. Mawiwit sangkaning éling titiang mata padéwék. Iriki ring segara titiang kapica sané kabaos sarana. Nika anggén titiang lanturang kauripan titiang. Risedek raris titiang sampun ngamolihang sarana punika. Mawastu makuéh semeton titiang. Kraman titiang tedun mriki ring padukuhan titiang. Boya wénten tios dados nunas hamba. Iriki rasa bangga manah titiang. Kéwanten suka kalawan dukané ten dados pisan. Yén rahinané dibi raris wénten salah sinunggil semeton titiang mriki nunas hamba yén napi kadén makawin. Rasa képék sedruk kawéntenanipun. Sarana sané tunas titiang iriki ring segara, wangsuh titiang, nika anggén titiang hamba mawastu prasida kawéntenanipun. Nika sané rasa bangga kémaon. Sané mawinan rasa sepet manah. Gelah titiang somah, béh Déwa Ratu Agung. Mara liu anaké mai teka ka padukuhan. Ada dibi anak bagus sing ngomong. Sira rasa tan gedeg, sira rasa tan susekel ring sajeroning awak. Ada nak bagusan di teka mai maubat, ya prajani ya repot ke pawon. Mapayas, malipstik, mapedicure apa adané sara jani. Tuning rana. Lain kemeten, harus ledetan, yéh, mudik apa mecetan, nyén kadén ajak mecetan. Dija rasa tongos dadi nak muani yén kéto. Luung tan beli nyelekin tiang. Yan monto kadi rasa tiang tresna kapining beli. Satia tiang ayahin duka dan beli dong dadi, yén beliné nyelek-nyelekin duka tiang. Yén beli ngoto uling bumi, nak apa né ada, apa né mula. Nak mula pun tak wani, bisa sing nyelek omah. Apa orang juga, ha? Nih, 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 nih. Ingat-ingat dong naragané beli. Kuda saya beli laporan, ada tiang musik. Loh, yang kurang beli. Yan moné sayang tiang kapining beli dija mirip tuh. Sayang. Sayang tiang kapining beli. Ulian sayang. Ulian tiang sayang. Ya, TV ada nak bagus teka to. Lén seledét, lén payah sayang lo ajak beli. Dong dadi beli, oh, beli nak cenidra kapin tiang kéto. Jelas lah. Kira beli, beli. Nang kena-kena. Kudang tiban tiang suba ngayahin ragan beliné. Nah. Tan tiang sing nyak lakar ngayah upadan beliné. Artiné subiang beli nagih bang lo. Bang tiang. Ané di bisanya to. Ulian iluh ngemang maksa apa ulian iluh tresna kén beli? Wéh. Inggih. Nang dini diabda dané ning orang kéto. Yén urusan iraga makurenan sing salah, pamekas né jani. Beli ulian jani orén tiang sing dadi ngelék-ngelékin kurenan. Mungkin sing jelék tiang nas beli masih ané ngelahin. Oh, sing dadi jelék. Sing dadi. Men keneh lo. Pangkikian beli makurenan aja lo. Apa mungkin sing jelék tiang, ya bisa ada tiang pelih tuturin tiang beli. Kéto yén ada tiang nak masomah sih kéné cara beli ya. Lah bisa koné bakal aja nutur. Pas saja kéné nyén sing cunidra. Jadi jangan beli. Yén dadi pangidih beli, yén merasa jaga lo sayang ajak beli, ada di depan segala, kéngkén sepatutné dadi anak. Pasti jadi kéné. Yén iraga nyatua liu-liu. Sing telah sah bapan iraga nyatua, sing inget lho. Sesukat beli maan ané madan apa adané pica dini ané madan apa empat. Kéngkén kadi rasa dini di sono. Ngerahina liu anaké madan. Ada dogén nyama braya niki. Nah. Sampai niki déwék. Oh. Yén ingar kamayang kita belah. Lagi sih bukan. Isi saya tadi kéné ngisi bukan belah. Ya, ada kebetulan aja ngisi yang bukan. Nih. Tawang lu nih. Né kakul. Yén alih wigunané kakul né nak liu wiguna. Né satmaka anggon sesuluh hidup. Kéngkén cara sengake. Yén iraga dadi pemimpin apang prasida nekul ja i kakul. Kéngkén cara nekul. Kéngkén cara nekul. Yén tegul besik, nah ya bakal tulis. Pamekasné kena. Aduh, salah beli aja itu. Yén suba lantas kena iraga mamesik ini aja. Apa bakal, nyén bakal nyidang anu sing ada. Pamekas kena iraga tukang ini dah. Banyak raga rumah. Di Kompas, tadi bilo beli kepukan, beli kopi, papan Ida Dané liu nunas sama mai kéngkén. Apa? Yang sing kepekan. Ingat yang order, papan ada. Ini kena jalan kepekan, trending. Mapan karya agung niki bakal ada pengul. Mapan tu ada, ada di wewidangan puri, patut iraga ngatur mayah. Nah, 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 bukan belikan, ya. Kekonean jani né. Yén orang kéweh ngelah kurenan jegég kéweh. Yén orang aluh, aluh, aluh demen ati nyangkut. Ya. Ratu Dwagung, éling-éling angan panuwun dari Déwa. Sampun. Halo. Wah. Ya. Ya, ada boleh. Ini kuliah ya, ini. Apa tulungan? Ini, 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 ini. Hei. Ngiring-ngiring budal, Ratu Agung. Ngiring budal, Ratu Agung. Budal, Ratu Agung. Dum, dum, dum. Nah, terus, nah. Ampun. Bas marasan beli nutur kéngkén nah sodaning basomah. Dong nékén-nékéné apa beli jadi mulih, ha? Iya, apa? Mana? Wéh! Ngawak-ngawak kéné. Mun ngodok kéné ngidep jam 10. Cang sakit doang. Eh, berarti kan ngomong. Wes sekalian nyi ada dini ngajak somah, cang dia gimana? Eh, cang sing mau bawa kau mai ngalih somah nyi. Hah? Jangan ngiring nih. Jalan kono, wéh, wéh. Ulang, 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 ulang. Metakon, malu, metakon, malu. Sing kenal orang kaya. Jangan darah saya sing nawang. Sekep beli. Oh, sekep. Lari dia metakon nih. Eh, lén malu, yang metakon kéné, yang takon kéné. Kéto malu, né sing ada lén Ida Dwagung Istri. Ida Dwagung Istri né pang tawang, ngawag-ngawag mamunyi, yang sakit orang. Ida Dwagung Istri, yang mana samprang-sampreng karena betul. Iya, boleh. Air, bungut nyi ketua. Bungut dalian sih, bungut dalian. Eh, cang sing percaya orang itu nyi. Yén sing mau bukti, cang sing nyang ugu munyi nyi. Apa kalalih mémé buktin né? Né Ida Dwagung Istri, tawang mémé. Yén Ida Dwagung. Susu, Ida. Ida ada unduk Ida Dwagung Istri kok. Jadi yang metakon. Ida Dwagung Istri. Benar. Tangkil, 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 tangkil. Wéh, wéh. Né sing kéto. Hah? Né mapan Ida. Beli nang dia ngapa angut ya malu? Eh, pang sing kéto-kéto. Pang sing ngalang lantur Ida kéto. Jalan tulung bareng tulung iring Ida. Bener Ida sisu. Bener. Jani bener. Namanya ini dia orang baru. Om Swastiastu. Cang sing tén main drama. Kaumbean main drama sing mabaju yang dingin. Aduh. Mih liu nak mabalih. Biasané men tiang ngigel drama tiang mabalih. Nak pemangku jak setan gamel kan. Tapi niki tiang di Abian Basé niki wénten kisah tiang. Tiang dumun demen ngalih drama tiang saking Badung. Nggih. Nggih, ragané kan di Gianyar iki. Kan gamel ijo. Gianyar, tiang di Badung kedidian tiang. Paman ja ngatur ayah koné drama legend. Niki madan gumi, gumi banjar koné. Désa Abian Basé. Tiang urin ngalih drama Abian Basé, tiang di Kerobokan. Kat ka Abian Basé Badung kat alih. Jaga minggu ngalih drama Abian Basé, tan wénten drama riki gitu. Ada nak olas ngalih di Abian Basé dini. Man tangkil ja atué. Waji riki, né kisah lama né. Yén sekan gamel to bawa wayah-wayah bojek. Raga nu mabalih ya bo dadi tukang gamel. Tapi seragam pakaiannya bagus. Udeng, bodangan. Baju seragam. Udeng seragam. Kulit seragam. Coklat. Di tiang dadi panitia mangkin, panitia, panitia apa tu orang? Oh, panitia karya pelebon. Diki ring Kauripan. Oh, Kauripan. Ingat-ingat nih. Dadi panitia, dadi panitia niku ampura paling kéweh. Yén luung ban gaé panitia man apa dané nama. Coba yén jelék karya sing majalan mulus panitia sing malu man ujatan. Patuh cén jani niki panitia G20. G, mana? Oh, G20 niki penyanggra dari mana macam-macam negara kal rauh niki. Termasuk sepak bola dihentikan karena Uruguay. Oh, dini kan enak di uli-uli Abian Basé tekané. Sepak bola luar negeri niku nak uli Abian Basé tekané karena ada gaé. Gaé liu sing maan badané sepak bola Uruguay. Kan Uruguay kén galé. Maroko, apa karena menang Maroko lawan Portugal? Portugal tu jelema ugal-ugal. Ané ngeroko tu menang yo. Kéto asan. Makané sepak bola Indonesia dijo main ke luar negeri, ada main. Adané belih. Yén dini apa adan sepak bola di Gianyar? Persegi. Kén juara dunia. Engkén. Tiang di Kerobokan adané Persekalo. Persatuan sepak bola kalah lonto. Persegi apa krana sing tiang juara, adané belih. Ye per tu kan tengo. 1/2 tengo. 5/10 tengo. Sepak bola Indonesia kan tengo-tengo. Persebaya lawan Arema majagur apa ya ulian tengo-tengo tu, tengo sepak bola, tengo majaguran. Yén tatik luar negeri kan lén 4-4-2-1. 4-4-2-1, empat nyerang, empat bertahan, dua bek, satu kiper. Yén Indonesia 1-10. Satu kiper, 10 nyerang. Nyerang wasit. Asal kalah wasitné cacat. Menakan raga dadi panitia jani nyambut karya pelebon. Kenapa pelebon ini dilakukan? Karena ada nak mati. Ada nak séda, bendan ja ada pelebon, pasti ada nak mati. Coba ada nak pelebon sing ada nak mati. Cén malun pelebon kena mati, eh? Mati malu. Pelebon. Ada pelebon. Yén pelebon malun mara mati. Oh, sing ada unduk. Bodingin sana. Cobain. Inggih, ida dané semeton sareng sami. Tiang dadi panitia dini ring Kauripan. Sampun beredar undangan dari macam-macam kerajaan. Dadi amah jelema sebeng né. Sini. Nyén ngajak cing raos to? Hah? Nyén ngajak raos? Yan. Héi. Nyén kalau wayah wayah nang gelo itu. Nyén gila itu. Awak dadi parekan melang matur. Né abang wijang Ida Dwagung lingsir di kau ngawak. Ketagihan nuluh batun matané. Maksud yan engkén, eh? Iya, iya. Jak nyaluh-nyaluh cuma yan iya. Dadi jak nyagur sing orang. Né pada lengeh né. Ah. Udah nyagur ya nyagur, nyagur orang nyagur malu. Moran waké nyagur. Ah. Apa lantas bakat nyagur bikin orang? Iya, iya. Né meyakin né apa engkén né? Iya, nang meyak harus ada masalah malu. Oh. Iya, masalah malu gaé mara meyak. Udah meyak sing ada masalah. Masalahné bungutné lumar cai. Sing patut satuang ci satuang cai. To masalahné. Ketagihan meservis bunguté. Sing kena hukum to. Tawang ci hukum. Tawang. Men ci yang ngraos lantas jak patih, angkén hukumné, kéngkén sekepal patutné mena ngabdiaken madan angah unguhin masa. Jani kéngkén bener né, bener. Ah, bener. Ayo kan bener, kan? Ah, patih, patih. Mamitang lugra titiang. Nyadani. Ratu Gusti Patih. Ratu Gusti Patih. Gusti Ratu dané Gusti Patih. Mamitang lugra titiang dané Patih Agung. Engkén kabar kuda jadi Pak. Engkén. Nyak segar cuma. Nah, artinya kan Marte. Ketagihan meselo bunguté. Deh, kene. Bubuh mah apa-apa.